דער אייבערשטער שיקט מיר אזעלכע געלט מעשות, איינס נאכן צווייטן נאכן דריטן, איך קען נאר זאגן וואס וואס מענטשן זאגן מיר, איך מאך נישט קיין מעשות. איך האב געהאט א אינגערמאן call ט מיך היינט אן, און ער זאגט מיר מענדל, איך בין געווען, איך האב געדארפט א גרויסע ישועה, איך האב געדארפט האבן דרייסיג טויזנט דאלער, איך בין לעצטנס tight, דער מענטש טוט אין real estate, ער טוט אין brokerage, אין real estate brokerage, real estate איז לעצטנס אביסל שוואך, זאגט ער איך בין tight לעצטנס און כ'האב געדארפט צוקומען צו בארגן איינעמס credit card, כ'האב געוואוסט ס'איז געווען יום טוב יעצט, דורכגעגאנגען ימים טובים, און נו מ'דארף איינשרייבן די קינדער א נייע זמן, צאלן שכר לימוד, כ'האב געהאט א due date כ'האב געדארפט באצאלן פאר א וואך צוויי צוריק, ס'איז געווען ג' חשון יעצט איז י ז חשון, צוויי וואכן צוריק איך געדארפט באצאלן, איך דארף באצאלן דרייסיג טויזנט דאלער, עס איז יענעמס credit card, איך קען נישט, איך קען נישט אנזעצן יענעמס credit card, ס'איז נישט, איך מוז עס באצאלן, ס'איז געווען צוויי טעג פאר די due date, און איך טראכט, איך האב נישט געהאט קיין מושג אויף די וועלט פון ווי צו נעמען די דרייסיג אלפים. איך פאר צום הייליגן ריבניצער, איך האב מתפלל געווען ביים ציון, רבונו של עולם, איך דארף דרייסיג טויזנט דאלער, א איד האט מיר געטון א טובה, האט מיר אויסגעצאלט זיין credit card, און איך דארף יעצט באצאלן, איך האב נישט פון ווי, איך ווייס נישט פון ווי. זאג איך, בקיצור, איך האב שטארק מתפלל געווען, איך האב צוגעזאגט איך וועל עס מפרסם זיין, איך בין מיט דעם call איך דיך אן מענדל, איך וויל זאלסט מפרסם זיין די מעשה. דעם אנדערן טאג האב איך גע call ט איינעם, וואס actually יענעם call איך שוין טעג אויף טעג אויף טעג אויף טעג, און ער האט זיך נישט וויסנדיג געמאכט נישט געהאט אבער איך האב געהאלטן אז יענער קען מיר אפשר אויסבארגן די געלט אויף א שטיק צייט, רעדט פון א מענטש וואס טוט ביזנעס, ער איז נאר יעצט tight. כ'האב געהאט אים גע call ט שוין א לאנגע לאנגע צייט, ער האט אלץ געטעקסט I call you back, איך האב נישט געקענט כאפן. א טאג שפעטער שטיי אויף צופרי, קודם איך געבעטן דעם אייבערשטן, איך טוה נישט קיין שנעל פאר איך בעט דעם אייבערשטן, זאגט ער מיר רבונו של עולם, איך דארף א ישועה, מארגן דארף איך באצאלן דרייסיג אלפים, איך האב נישט קיין מושג פון ווי. נאכדעם call איך אן דעם מענטש, האט אויפגעהויבן, שוין א ישועה, א לאנגע תקופה, איך קען אים נישט כאפן, ער האט אויפגעהויבן. ער הייבט אויף און ער זאגט מיר, יא, איך געב דיר די געלט. עס איז שוין געווען א ישועה, איך האב געוואוסט ער געבט מיר די געלט, דרייסיג טויזנט דאלער. עס קומט די נעקסטן טאג, די טאג וואס מען דארף אריינלייגן די געלט אין Chase, יא, א Chase credit card דארף מען צאלן אין Chase באנק. הייבט זיך אן וויל מען שיקן די געלט, די wire האט נישט געקענט דורכגיין, אנליין האט נישט געקענט דורכגיין די wire. אבער איך דארף אראפפארן technically פון וויליאמסבורג קיין בארא פארק אויפ pick ן די טשעק. איך האב עס נישט געקענט באווייזן, איך בין געווען out of town, איך האב נישט געקענט, און יענע, און איך האב געטרייט, ס'גייט נישט קיין wire, עס איז ווערט. ווילאנג איך האב געשיקט מיין nephew אראפפארן קיין בארא פארק נעמען א physical טשעק פון פון דעם מענטש אין זיין אפיס און עס אריינלייגן אין Chase אין Chase צוואנציג צו פינף four forty איז אריין די דרייסיג טויזנט דאלער דער רבונו של עולם האט מיר געוויזן איך העלף דיר ריכטיגע מיט איך העלף דיר איך האב געזאגט אז עס שטייט איך האב געזען אמאל שטיין פון צדיקים רעדט פון א איד וואס דארף cover ן millions of dollars א צדקה צוועקן ער פירט א ריזיגע organization האט ער מיר געזאגט אז מענטשן פרעגן א קשיא פארוואס דער אייבערשטער העלפט אייביג די לעצטע מינוט, פארוואס העלפט דער אייבערשטער די לעצטע מינוט, זאגט ער דער אייבערשטער העלפט נישט די לעצטע מינוט, דער אייבערשטער העלפט די ערשטע מינוט וואס דו האסט דיך פארלאזט אינגאנצן נאר אויף אים, ס'קומט ווילאנג א מענטש האט נאך פלענער, א איד קומט צום אייבערשטן איך האב נישט קיין שום פלאן נאר דו קענסט מיר העלפן, דעמאלטס העלפט דער אייבערשטער, דער אייבערשטער העלפט א איד זאל האבן פרנסה בריווח ובשפע, דאס זאל מען געדענקען. הנני ממטיר לכם לחם מן השמים, זאגט דער רבי מיילעך טייטש, רבונו של עולם האט געזאגט איך וועל ענק אריינשיינען א וואס א דעת און א שכל צו פארשטיין די knowledge צו וויסן אז לחם מן השמים פרנסה קומט פון הימל. נאר מיט אמונה.